مرحبا بكم. اليوم باش نتعلموا سي كوا الارجيومون دان نومبر كومبلكس. دونك عندنا نخدمو ديما العادة روبير اوتونورمي ديريكت او يو في. دونك لو موديول دو زد انا نعرف سي لو موديول دو زد سي كوا سي لا ديستانس او ام. Donc, c'est-à-dire, c'est le module de ZO moins ZE, ZM, je m'excuse, moins ZO, puisque le ZO c'est 0. D'accord? Donc, on va noter θ, l'argument de Z. Donc, l'argument de Z, شنو هو l'angle اللي يعملها le vecteur U. Donc, c'est le premier vecteur du repère. Donc, c'est sur l'axe des abscisses. Donc, avec le vecteur OM. Donc, c'est-à-dire l'angle compris les محصورة بين شنو la droite l'axe des abscisses et la droite OM. Donc, θ, il est congru à OM modulo 2π. D'accord? Donc, c'est-à-dire θ, il est égal l'angle UOM, d'accord? La valeur متاعها plus 2π. Je m'excuse, 2kπ. C'est-à-dire le modulo de 2π. Donc, c'est plus un multiple de kπ avec le cas si appartient le Z. B. B. On passe à une remarque. Donc, on a deux remarques. Juste des cas l'autre, ce n'est pas une remarque. Donc, on a deux remarques. Donc, première remarque, le nombre complexe calé 0. Donc, A pour module 0. Z égale à 0. Donc, c'est la racine de A carré plus B carré. Donc, puisque le A ou B est 0, donc ça fait 0. B. L'argument. Donc, l'argument n'a pas, ce nombre Z égale à 0 n'a pas d'argument. خاطر قلنا مش nombre عنده un argument. Donc, il y a un angle avec l'axe des abscisses يكون différent de 0. Donc, في الحالة دي متاعي هو 0. B. تو قال لي tout nombre non nul Z a une infinité d'arguments. B. علاش خاطر هو l'argument de Z هو θ égal l'angle اللي يعمل الفيكتور U avec le OM modulo 2π. Donc, égal معناها بعبارة أخرى θ égale à UOM plus 2 fois kπ. معناها plus multiple de 2π avec k appartient à Z. B. Donc, comme la remarque, donc si θ est l'un de tout autre argument de Z et de la forme, je connais θ plus 2kπ avec k appartient à Z. Donc, on écrit argument de Z égale à θ plus 2π. Et maintenant, on a des conséquences. Donc, si Z égale à A plus IB, donc le module interne, il faut la racine A carré plus B carré. Donc, la deuxième conséquence, le module de tout réel X est la valeur absolue de X. D'accord? Donc, le nombre, c'est-à-dire, c'est un réel pur. Donc, Z réel égal à 2. L'argument تاعو مش يكون valeur absolue de 2 c'est 2. مثال ناخذ مثال moins 4. Module de Z c'est la valeur absolue de moins 4, c'est l'argument strictement positif. Mais maintenant, quand le Z est un réel non nul équivaut à argument de Z égal congru à 0 modulo π. شنو معناه non réel non nul؟ معناه موجود على l'axe des abscisses privé de 0. يا اما يكون عنده Z égale à A avec le A positif, d'accord? Ou sinon, il يكون يا اما positif يا اما le A يا اما تكون négatif. Donc, قلنا 0 modulo π. شنو معناه؟ دونك الثيتا نتاعو لونغ اللي يعملها شنو هي k fois π كيما الأخرى modulo 2π. Donc, k appartient à Z. D'accord? Donc, k modulo 2π. كانوا في البارتي الزد نتاعي بوزيتيف الكا كيفاش تكون سي ان نومبر بي يجم كيما تكون بوزيتيف كيما تكون نيجاتيف ما قالكش الكا ابارتيان زد خاطر كي تكون بير دونك سي مش يكون ملتيبل معناها كيما نقولوا دو كابي 4 كابي موان 4 كابي ديما سيتادير كوا هذوما لونغل هذوما سي زيرو معناه هو بجودو سي زيرو. علاش خاطر هو الزد سي بوزيتيف. مي كي تبدا الزد قلنا هو ديما كابي الكا تكون امبير تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف.
d'accord. Donc باش يكون في الpartie z نتاعي كيف إني تكون z égale a avec le a c'est strictement négatif. باهي توا في الحالة هاذيا z نتاعي شكون un imaginaire معناه pur non nul. دونك باش يكون على l'axe des ordonnées. l'axe كيما حنا قلنا في الcercle trigonométrique في الpartie نتاع الsinus. باهي دونك على l'axe هذاك. باهي دونك l'argument de z est congrue à pi sur 2 plus modulo combien modulo pi. شنو معناها؟ معناها l'argument معناها الثيتا l'angle قداش باش تكون pi sur 2 plus k fois pi معناها plus un multiple de pi. باهي عملت لكم ان شيما لهنا. دونك خديت ان بوان ام quelconque m d'affixe z وعنده argument ثيتا. الزد بار باش تكون هو شنو الفرق بين الزد والزد بار؟ هو في البارتي ايماجينير يكونوا لوبوزي. دونك الام الزد بار معناها ام بريم باش يكون هو ليماج دو ام باغ لاكس شكون هو دي زابسيس. باهي لهنا دونك عندهم دونك في الحالة هذيا نمشيو لبوان باهي لهنا الام دافيكس زد d'accord. Donc عندهم ان ار لو ميم ار دونك لو ميم موديول. باهي هنا شكون عندي تيتا الام الارجمون نتاعها سي تيتا والزد بار باش تكون هنا موان تيتا. باهي توا عندي البوان ام سكوند دافيكس موان زد. عليه موان زد دونك موان زد سيتادير عنده راح نزيد شنو ا بلس اي بي. دونك الموان زد سي كوا سي موان ا موان اي بي ولا موان بي اي. باهي دونك موان زد الام سكوند كيفاش حصلت عليه؟ الام الاو l'origine de repère هو le milieu de la droite m prime je m'excuse m seconde. باهي دونك هنا كما تلاحظوا التيتا هنا عندي تيتا. باهي باش تحصلت انا تو على البوان الثاني داكوغ. شنو زدت ان انجل بي. دونك عليه ان انجل بي خاطر l'angle OM seconde قداش بي. دونك l'argument c'est-à-dire de M seconde سي معناها تيتا نتاعو قداش سي تيتا معناها لونجل نتاعو اللي يعملها مع لاكس معناها دو لوريجين سي تيتا بلس بي. دونك نعملو اون تيت معناها بوان بور ريزومي. دونك أول حاجة واش قلنا l'argument de z d'accord هو سي موان l'argument de z bar c'est-à-dire l'argument de z bar égale à moins l'argument de z modulo 2pi. mais l'argument de moins z bar donc l'argument de z قد نزيدوها pi كلها modulo 2pi. Inch'Allah je vais faire une vidéo pour faire récapitulation des exemples bien corrigés باش تفهموا cette partie et une autre partie d'une autre vidéo, Inch'Allah. Merci, à la prochaine.